opportunity to be in His presence, amen. In Isaiah 25 verse 1 it says, Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name. For in perfect faithfulness you have done wonderful things. Things planned long ago, amen. Still to this day, God is still faithful, amen. So we invite you to worship with us this evening as we go into our pre-service. I'd like to welcome our live this evening. I'd like to thank you for being with us this evening in Jesus' name.
ready to worship the Lord this evening. Amen. Just begin to give Him praise this evening. Lord, we thank you. We thank you for another opportunity to be in your presence, Father God. Bless our service this evening, Father God, from the beginning to the end, Lord. Bless our worship this evening. Let your Holy Spirit fill this place, Lord. Open the hearts of your people this evening to worship you freely.
mātou te whawtaitele tamā i ni tua whiawhia. Toe maua sea manoa e mātou te toe o mai ai mātou te tahua i mātou whaalongo i lawa whionga whawina. A wai taitun lava o mātou loto e le lava le tae au. Mātou te nau le li ie na ia o mātou mafuta ia te oe ma mātou whaalongolongo ma mātou tuina atu pēa o mātou tangata le li ie o awalatalata lo toi a whia mai. Mātou te tā penga pēa ma mātou sauniuni le tua. Mātou whape atu nea whiawhi mātou te mana o mia oe le eilawa se isime. Ao mātou tapua ia lawa fio, mātou langona le mafuta mai o lo wanganga pa ia i o mātou loto ma mātou tangata. A wai mātou te taitonu le tua e te iai whatasi mai mātou, e te le tuulafua i o mātou tangata. Ta wao lea le ia i a moni lo mātou tapua inga, i a moni o mātou loto, ia moni fo i o mātou mea e whaile li ie na ia maua lunga lungi inga tamā. Mātou wala au i e whamanuia i to tono lau e kālesia. Wala talata lau toi a whia mai ia te i mātou le loto toa, le loto mālosi ma le loto tele. Mātou te tū mau ai ia te oe ma lau whaoratanga. Wā whainga tā, wā whawhita au le o mai. Lea li ia ia mātou langona lo mawhanawhana. Ia o mātou langona lo pai mai le tua. Whamanuia i o mātou mātua whaleanganga. Lea li ia o wala au lau whau unga ia te ila o. Whamamao mai o le tino le ngate leo le nofo i ala. Maua le ola mālolo ina. E tau tua mau au nai lau ngā luenga e peona e wala uina i la ua e le whainga tā, e le whainga o fie le tua. E tele o teime e whetai ai ma whainga tā ma whawhita audi. Ai o wala auta mai e maua la ua le whau tauta le ono sai ma le whapalipale. Maua manatu le lei, maua whaalinga mai ati oe a wale taua tina ino lau ngā luenga. O wala au le li ie i ailo wanga le lei tama. Maua pea aso e tele mātou te mafutai. A o mātou ngā lulua i lau ngā luenga. Iei o manuia i tono lau ai ngalotu ta māma tina mātutua i a te ila tau lau wha amalo longa. Maua le mālosi o le tino le li ie. E au nai mo oe ma lau ngā luenga. I tono ai ngalotu ta māma tina. Whanau le li ie o wala au i lau fio. Ia i ailo wanga le lei ta mā. Mātou tu inato o mātou a inga i ati oe i ta mā. Vea i mātou ni ta mā. Maua manatu ma whauwhaunga lei mai ati oe tau atina e ei tono mātou ainga i mele lei mea whaaleanganga. O mātou tina o ngā ruenga le li ie tina umone e kālesia. Ia vei rātou ni whauwhau tua le lei tū le li ie. Matu ina atu mātou ainga e ati oe le ngalo fo i o mātou whanau. Whamanuia i ate i rātou ta mai o rātou tuktukwane o ata e ao lau ngā ruenga. O le lumanai o lau ngā ruenga le atua o wala au i lau a fio. Ia pui a te ilato. Whamamao fianga matu ina nau o le nei lalo langi le li ie ua tō sina i ai le tele o tupulanga i nei vaitai. Ai o wala au lo fio i lo wanga lei o matu whanau. Whaonga ina o la tō ola mo lau ngā ruenga. Whaailoa i a te ilato le tāua o la tō olanga ma la tō langa talavou i a te oe tamā o wala au lo fio i lo wanga lei le atuai. Talo i lawa fio le tua, se mana onga wa ule ta ua ne tu la fia wala mai eso mato manuia o tangata yongi upu yongi manatu. Whai alo masani o lo fafua mo lo famuti vale. Le li ie wa wala au i lawa fio i alo wanga le ia te mato ne tu la fia. Mato maftanga le li ie, ia ilo wanga le. Stemi fo i mato whaalongo i lawa fio pa ia. Ia mato whaalongo i poto i whaalongo matalia. Anga le mai oe ne tu la fia no Yesu. Amene, amen. Whamanuia le tua tato maftanga, tato alala mai lalo whaftai. Parawa tuia, e whianga i ti a kono ia mo tato la whonga nitu la fiafi. Ia lele.
Praise God. Mantua foi le lau fuai ne tula fiafi. Lau suai ia ngata leo lau taulanga o lo tumalie ina ia whamanuia i le atua ia ti oe a toa malu a inga tuna atu i le sunga ia mati ia na te whapa ia o tātou la whaunga ni tula fiafi. Fie tu saimba li inga o le tua. Ia le tua le tula fiafi. Me ne ia manoa tāua o te whaatalo whatua i le tātou. E ka le sia i le suafa manu malo, i le suafa pele, ma le suafa sili sili, suafa matautia,
Tātou li ima tātou whaolo Iesu, tālu whatuai le sunga whawhengainga ia male wharetua o tātou mātua whaleanganga, ngata fwoi leo le sunga sui whaiwheau, ia yungi, ia ngata fwoi leo le tātou tina whaiwheau ia sinira, me se fwoi o le malu i le au whai ngā luenga, ia le atua patala whatuai pa ia lasilasi o tātou e ka le sia ia, ta mā matina ia le ngata i leo uso ma tua whawhine, apitoa fwoi whatalo fwoi seo ma whai ona asi mai, mawane ia wanoa tā ua e tātou te mafutai ia ma tātou whaitapua inga whatasi la luifo le whale o le atua viele li. Whatalo whatu i se whai ona maua se a wanoa, mata mai ai lunga o penga ta whailangi, whawhitai o no lo wa wanoa, e le whatau waa ma ngalo i le atua, e maua lunga pe a whai o maua se a wanoa e tātou te mafutai netu la fiafio le mātou talo ia whamanuia le atua. Whaftai fwoi ono nei awanoa tā ua o toi maua, whaftai atua i lana auna i lana whaasoa, ia te i mātou lana au whainga luenga. Fia pere loto e mātou te langolango, ma mātou sui tau au, ia tu oe tu sai i ngā luenga le atua, i o le whola whalaina rupu. I le o se tangata i longa, ai wana o se tangata lava e fia whaao ngā mo le atua malana ngā luenga, whaftai ai lai lana auna ia ona o se awanoa tā ua ni tu la fiafi. La tātou o loa i le upo le atua e maua se tātou tusi whaitau i le mātai o lona mata upu e se fulu ma le tolu. Mātai o se fulu ma le tolu. Tātou whai upu e tolu, se i o le valu. Ona si i leo tātou whaitau le whai upu e se fulu ma le valu. Ia e whangata mai le lua suma lua, e sfuruma le iwa e whangata i le lua suma lua, tu se mātaio, su tolu le mata upu, fia whaonga ina ia whai upu e tolu e o le valu, ona toi si ileo tātou whai tau le whai po sfuruma le iwa, e whangata mai le whai upu e lua suma lua, o le tala masani, tala fo iwa, Masani una tātou whaalongolongo ai, a tonu fo i te tala noa ia i le tero taimi, ai wa o mai a nea fiafi o te tali tonu. Ia o lo ia i se sāvali whapitoa, ma se sāvali mo i tātou, a o tātou sāungi e tātou te whai malanga, ma tātou sāvalia, ia le nei tausanga, a whai o maua, ia la tātou whai tau whao wai mai ai. Whai upo e tolu, ona whetalai atu lea o ia ia te ila tau, i mea e tele i whata oto, whape atu whauta. Walu atu le tangata lulu seito e lulu wai seito. Ua pa u fo e isi le mea papa, e iti le ele sai ai. Ona vave tupu ai lea ona ole ele ina iti. Ua pa u fo isi le vau tui. Ua tutupua e fo i le vau tui. Ona fetine ia i ai lea. O le ua iai te linga e whaalongo ai. I nā whaalongo mai ia. Whaipo e se furuma le valu, e le lei ina whaalongo o le nei, ina whaalongo longo mai ia o tau i le whata oto i le tangata lulu saito. Ao le mea sa lulu wina i le mea papa, o le tangata le wa whaalongo i le upu, o na talia loa le ma le fia.
O le mea sa luluina i le vau tui, o ia lea ua whaalongo i le upu, a o le loto popole i mea o le nei lalolangi, ma le popole o le oa ua whetina i ai le upu, ona le fua mai lava lea. Ai me tatu te loto e whai tau whatasi mei whai upo e lua suma tolu i ia. Ao le mea sa luluina i le lei. O ia lea ua whaalongo i le upu. Ma langona ai. Ua fua mai lava ia. E tai se lau i nisi. E tai ono ma fulu i nisi. E tai to fufo i nisi. Ia whamanuia le atua i le whaitawina o la nā fionga pa ia nei tura fiafi. Mātou te whaftaitele le atua, o no se awanoa, wa mātou toe maua e mātou te whaalongolongo i la wafionga pa ia. Wala au i la wafio ia, nā tia le tangata ia, ai whetalai oe mo i mātou, a wao le upo e ola i le foifua. Wala au le i o le ase manatu e le ao ngā, au ane i o ngā nganaina. Ai o whaale o ina se upu le i e tupu, e mālosi ai se whaalongolongo. Umanei launga e fo i atu i ate oe le vi inga o Yesu. Amene. O le whai upule e lua sun martolu le la ngā iai sa utautaulanga e neitu la fiafi. Ua fua mai lava ia e tai se lau i nisi. Tai ono ngā fulu i nisi. E tai tolu ngā fulu fo i nisi. Whai mai le whai upu e tolu sa tato whai tawina. Whauta walu atu le tangata lulu saito e lulu ai saito. E le mawhai e se tangata insingia o na alu lulu saito. E le ai foi se tangata tamuta e tatu te whaalongo whai mai o lai alu e lulu saito. E le ai foi se tangata e whainga luenga e seisi lavanga luenga o le ofisa, po la lava tatu ngā luenga o whaalongo, o lai alu e lulu saito. O lona winga, e pau le tangata e manino lo tatu whaalongo, pa tatu whai tau i whai upo le whai mai, o lai alu e lulu saito, na o le tangata whai whatoanga. Via le ri. Awa e moi e le o ta ua mai i le whai upo le tangata whai whatoanga, a e kiliki lo tatu mawhau whau, o le tangata le e alu e le lulu le saito, o le tangata whai whatoanga o lona winga, o le tangata e ngā lue le whatoanga. E le ngā lue le whaingon ka vale, e le ngā lue i whaingon i whale, po se si lava ngā luenga, a ngā o le tangata whai whatoanga, e alu e lulu le saito. E pe o le upu leo te fia whaamawhaine le fiafi nei o le whatoanga. E masangi ka kou Samoa o le ko ngā kalo o le whatoanga. O le tonga whai o le whatoanga. Amen. O na ngata ele ngā ele ai o le lafu manu o le whatoanga. O le lafu povi o le whatoanga, o le lafu mo o le whatoanga, o meo ia te kausia o whatoanga o se mea lava e te whawhai lele ina o le whatoanga. Ieleri. O se manatu e fia tautala neitila fiafi whapea o mana onga o le whai whatoanga. Ieleri. The needs of the farmer. O le ngā luenga whaila o le tangata whai whatoanga, e le o se ngā luenga e whaingo fie, e pei e tātou te matamate le tele waso, e le aiangianga mea mea whaianga, o le ngofo a, alu le tae au, e alu le afiafi, e alu so se kaimia, ai o le isi lea ngā luenga e sili o na whaingata, i le olanga nei a mata mai lava le teimi o Yesu, ma teimi o le o amatahina le lalo langi se o me nei vai teimi, o le isi lea ngā luenga e sili o na whaingata, o le ngā luenga whai whatoanga. Ieleri. O a ia mana onga. O a mana onga e ta tau ona i le tangata whai whatoanga. O le mea mua. O le mana onga mua e ta tau ona toto i le ele lei. Ieleri. So se mana onga, so se naunau ta inga o le tangata le whai whatoanga o masani ai le telo i tātou.
e va ai ele lei. E te tau ona to tō ele lei. Talanga o le mana o ngā sili leo o tangata whai whatoanga. Amen. E alusu e sue ia mautinoa ia le leile ele ka kau o ngā koko i aila ngā whakoanga pe te tau o na whai aila sana whatoanga. I ele. Ele so o ngā whai se isi lava lau ele. Ai maa ngai o le tala lea whai mai o le tangata le lulu saito. Na te le va ai se ele e aile mafuanga. E wha ele ia na tato whaitawini la fiafi nei. I ele. O le mea mua whai mai o le whatu na pa ui le awala. Ke loa anga o se whai whatu anga sa moa e ngā o le kasi ale ele e whaionga mansion i langa tala whaasoro pito. Pe o ngā alu ai le o ia ua lulu ana saito i le ele. Ai ke loa me maga i le kala lea whai mai e wha ele. O le ele o tata whi whatu anga lea o lona lava whanua. O le naunauta inga o le tangata na ia tuu se awa noa i ele ia e ma whai ai o na ola pe tupu. I ele ri. Whai mai na lupa ule isi whai mai na pa ule awala. O le whatu lea e ngā makua le aia ma se ola. Na leanga o le upatuspa i e whai mai o makua i maloa mangkua a o se awala ai sori so o se kangaka. O le makua i malo ki ele o iai se avanoa e mawhai o na ngoto ai le upule i le palapala na langa ua malo whasola koa soli e kangaka soli e ka avale soli e mangu so se koa inga mea ua malo ai le palapala lea whai maila ele o iai se avanoa e ngoto ai le upule i le palapala e olai i ele ri o whai maila ia lea whai mai ua aku mangu ua ai makua fo i mele kako masangi kako pe kako whawhanga kako mangu se tulou o pua o moa o le kemi e pa ua ele mea ai lunga o le ele mele ke kongi ai pu e lo ele mangu ai anga wha pe kongi kako mea ai pa ua le mawhainga ai o le mea le o kupu i le foi mai ua le aisha vangoa e fu ai le aisha vangoa e ola ai aisha le langa e malo i ele ri Iloi o e langa e whaapea tatu wala au na i le atua. Whaatu saina i le tangata ua le aisea wanoa e talia i le upu. Le aisea wanoa e whaalongo ai. Ua malo whaasolo atoa na langa le ai ngai o le tua o le ngā luenga le ata tani lo whai e vai teimi nei o le whao ese le upu le atua mai o tatou roto. So se teimi alu atu ai le upu e luele wanga whaatali sa tani ave ese le upu mai lo roto. Ua le aisi avangoa e ulu fale ai le upu le ai lo roto e ulu fale ai lo tangata ia le li na langa fai mai lupo le tana tatu fai tauina e iai le ua fai ma faa lave na te ave seina ia le li a le ngoto la le upu i o tatou roto aua ne ngalo ia te oe e iai le tangata ave esea o le mele e tāua ia te tatou le ainga lotu a o le teime tatou te faa longo i le upu le atua to usava noa se ngoto i o tatou roto aua te tu ua i fafo ia le li na lango le teimi ai te tuli ai o talinga ma le ai sama noi lo roto o lo ia le tangata na te avesea ia le li praise God langa tele tangata falongolongo mai le mau le smau te faitawina o e o ia talinga falongo na langa to tele le au falongo ai na to tele o langona ia le li sa au taua le seisi to launga le senga o le langona ma le whaalongo. Ia le li, e iai le se senga. E langona se mea, pe e whaalongo i tangata o talangoa i whafoi, o le te langona. Ameni. A o la fesila, o la foi kala le vanga fe me whafeo, a lenga e langonga inga. Ai a o nga e whaalongo le le. E makua e mai kaure e oale a e i o u, e maua mai lo whaalongo aisha, langa o lenga e whaalongo ai. Ia le li. Ai le mawhai ona e langona le upu, e le mawhai ona e loa le upu, ta whai na ona e langona. Ai te reo whaalongo. Ia le tua. O le mene ne tupu le whaturenga pa ui le awala, e le iai asa manoa na ngoto ai le upu i le palapala, na langa e malo.
A o ina malo pe ma a o tatou roto. Le ai ngai o le tua. E leisa manoe ngoto ai le upu. A o lai na tu maua yo talinga tu maua o roto. A wane ngalo ia te oe. Lo ia i leo wa fai ma wha lave lave. E na te avesia. Ia leli. O le fatu luna lua. O le fatu na pa ui le mea papa. Amen. O le fatu mua mua. O le ele mua mua. Le iei se vangoa nga kupu ai. Langa sa malo. Ia leli. Nga iei le palapala. Ai malo. Pole loto e malo. Whenga kāia ngā fie le upu. A o inga whama a ina le atua. E le se vanoa e o fie. O le ele lunga dua. O le mea papa. Na iei le ele. Ia leli. Whai maila nga ola. Vave nga ola. Koe vave nga pi. Ia le atua. Vave nga ola. Vave nga pi. E ola ngei. Ai pe kausanga fou. Pe basi nga fou. Koe ola foi la ile ia pe lila. Ai koe pe ia maki. Ia leli. E vave o nga ola. Koe vave fo i o nga pe. Ia leli. Na langa pe fa pe nga tatu ola au na ile atua. O le vave ia nga ola. Ele te me vave nga ola. Vave lo fia fia. Vave lo oli oli. Vave lo sangi sangi mai. Vave lo sau i taia umba. Ele misi. Ai fo le te me pe ai. Mafuanga. Ele kiki le ele. Ia leli. Ele mana o ia se fai fatoanga na to inga lau ele. Ia le atua. E manga o se ele e tele ia ele ina yola lana fatoanga. A ole lave ele lo na lua e mangaia vave le ola ke lo ia ola foi sika ma iola sika mai kupua. Alango ngau o fai fakoanga. A kupu ia makua e kupua. Ole fia ia lo kalaku wa makaonga kupu angia ka kupu me ka kupu. Lifua ia o ainga ole o fafatoanga ia kele ale la au. Ai al uso ku kai wa manga ia longa ka kupu. Ai koe waku le sasi wa koe pe. Se whaangongoa. Ia leri. Te lo e lan whapenga ai tātou. O le tātou popole i meo le o langa nei ua whaalave lave ai. O na whai mai la ia lea. Whai mai wo o ke mea vela sia i le la. O ngā mangu le aisia. Alanga ele aise ele. Ia leri. E te mi whetai ia i tātou i whenga tāma whaafita auti. Ai va ve ma vaelo tatu fatutua. E va ve ma vaelo fia. E va ve ma vaelo oli. Na langa ele o yais ele o lava ele. Ia leri. Ole fatu lo na tolu. Na pa u le vau tui. Ia leri. Ma na ele lo na lua. Na tupu ai na vave na pe. O ngai leis ele. Feta ia ima popua ngā ma whaingata, whawhita uli o lo langa nei, ma mai le whātua. Ni ia leli, na langa o le mea lava lea sana unau wa Yesu, i ona so ma le moto tangata. Ia leli, ia tupu tele le whātua, le whaina tatou whaalongo ai, le tatou sirius lewa umatu, o le whātua e ola, ma le whātua e mate. Ia leli, o le whātua e ola, ma le whātua e mate, a o ina ola lo tātou whātua, o a whaingata, o a whawhita au le tūlai mai, e leo ma vai ia te tātou, e tū maulo fia, e tū maulo sau, e tū maulo au nanga i le tua, o a lava tala tangata, o a whaitionga e whaalongo, ai o tātou talinga, e tū maulo whātua i le tua. Ai iti le, e pa ui ai le whātu, e maua oe le whātua pe. E vaila ia e pepe mame umanga ia oi. E pelo vai, pelo mafofau, pelo savali, pelo ku. Ia leri. O kau penge lo ku ngo para il mako au. Amen. Ya na ngau leo lo fatu tua. Ia leri. O le fatu na pa ul vau tui. Praise God. O le mele anga i le fatu lea, na langa e tongi atu, e lafu atu ia fatu ia, lau ola i le vau tui.
ua le ai lea savanoa e tupu ai, na langa ua whakatama ia le vau tui tui. Ia le ri. Ke le ope wa iska kou ile mele ka o le vau kui kui ai a kia ua ia i Samoa. E ke le mele o le vau fefi. O wa ile vau ngā o le leanga i e ola lo se mea. E whakama ia ala au. Ia le ri. Kai pēra le mele o le vau fefi, o le vau tui tui. E whai mai ua ola ne, whai mai ua whetine iai. Ua ola whaatasi ma le vau tui tui. A o ina tupu ane. E ti tinga le vau kui kui. A o fo inga alua a o le whatu lea i parapala. A o lai fo e ua lewa fo inga ia o le vau tui tui. E na te whaalanga ina ma ona tineia. Praise the Lord. Elo e leanga i o le mea e tātou ola pēr le o langa nei ma lolo langi ma fiafianga nei tātou te iai. Fe mai Paulo i o i le kalesia i Roma, i le Roma suma lua ilo na mata upu, na whai upu e lua. Fe mai aua fōi tau te ami o whaatasi mal nei lolo langi. I ele li. Na langa a tonu e te nofo mai. A tonu e te vivii. Ma tatu whaalongo i lupo le atua. E pe e maa naia mai fafo. Ai o to tonu o lo iai le whaale tonu. I ele li. E ma whai ono wa ai atu i lau nofo. O ngai ke fia mai. A e vivii fo i e maa naia lo vivii. Tatu vivii. E maa naia fo i lo tatu whaalongo i lupo le atua. Ai le ma whai ono o loa le mea lo tupu te tonu. Ia le atua. Na lango le whaafi tahaule le tupu i whai mai. A oina ola fitene. Ia i tātou ma meo le o langa nei. Tātou te le ma whai ona tupu. E le ma whai ona tātou au auna ni atua se toa lua. Ia ngafa mai ei le apostolo Paulo i le kalesia i Paulo i Roma. Aua fōi tau tia meo whaatasi ma le nei le lulangi. Ai pe tai, ia li wina i le toi fuata ina o tau roto, na ia tau sue pese a le fina ngalo le atua. Ia le ri. O le mana o iai le tangata whai whatoanga. O le ele lei. O le ele lo na whaalea. Te lol me esi ia ele e wha. O le ele mua le eise mano na tupu ai. O le ele longa lua, ngā vave ngā kupu, ngā vave ngā pē. O le ele longa koru. Ngā ola whetine ia i le mau fo isa vanoa e ola ai. Ai ele esenga o ele e wha, o le ele lei, na langa o le ele ua uma o na suo tōsina ina. O le ele ua uma sa ngā lue ina mua, ai le pa ia i le whatu. O le mafuanga le leina ola. O le mafuanga le leina tupu. Langa so se fai whatoanga, e alunga lue mua lana whatoanga, vele le vau, whaamama mua, o na whatua ato tole iai o la au. O le se senga nei i ele, o le ele lei, na langa o le ele ua uma o na ngalue ina, o na pa ua i leo le whatu. Ia le li. Le ai ngai o le atua, so se tatu o mai le fale matatu whaalongo i le upo le atua, e te tau na tāpenga mua, oi. Ia le li. E te le sau fatua e tāpenga i le fale sā, e te le fatua e tāpenga i fafo le parking lot, po fia lau peke alu ese mai lo fale, ana wha tāpenga le te sau te whaalongo le upu, le te tāpenga mai lo ainga. Ia le li. E mua la ona tāpenga e oi, a te le saune te sau te whaalongo le upo le atua, pe te saune te sau te tapuai. Mana ia le whai taulanga a pera amo, le ana osia ia isako. Whai mai ua o le tae au, whai mai ngā tāpenga a pera amo whawhie. O whenga ka penga i, ngā kakapenga a pera amo i lumo lo na whali. E le i whai atu ana aua. Se i ka oirunga i le maunga e, la iei le la au la iei ngā kipi vasona ke ngai aiwa mango e le laka me whai kaulanga. Le ai. Ngai loa e paramo e kere whawhie le maunga. Ai o lewa saungi a paramo e alu e whaina taulanga o mea umanga ka penga e a paramo i lumolo na whali. Ia le li. So se tangata e sau e tapuai a e tatua mai tatu e whaalongolongo mua i upo le atua ma tatu tapua ia le atua. Pare ngai e mua na tatu tāpenga mai o tatu ainga.
Na langa a le tapenga mai oe ele mafai ona urfale le upu i lo roto. Ia le li o le mele lenga ese ele ia walai ona ta o le ele na langa na mua fa fertilizer mua teu ona fatu apa ua le upu ona ola le. Na langa alu watu le fatu ala fo ele o teu ina be monia ele mafai au na fua a fua foi a ola foi ele e ola ai va ve mafai. Praise God. Le ai ngai o le tua o le nan mana ongo o le tangata fai fatoanga. O le tala na tato fai tauina o le fai fatoanga o le atua. O le fatu o le upu lea le atua o le ele o lo fatu saina i o tato roto. Ia le li. Langa o ele e fa o lo o maua i tonu sos e kalesia. Io foi a kakuio. Ele fa penga le. Me foi lea la iona au mai ele atua i ele e fa. Ia le ri. Sos e kalesia e mawai ele e fa. E ei tangata e loto maa. E ei tangata e le fi whaalongo. Na ona whapeangea maa naia. Maa ngaia. Ai leo iei savano e talia ai. Ia le ri. E sile maa ngaia o le launga nge Yesu. Hallelujah. Ai leo whaonga. So se kaimi o whalongo. Pastor maa ngaia launga. Malingi roi maka. Mai mau. Mai mau roi maka e leo kalia. Ia le ri. Kaku o le melonga lua. O le melonga lua. O le mana ongo tangata whai whatoanga. Le ngaka ele leile ele kaunga koko ai. Ai ka kaunga tupu. It must grow. E ta tau ona tupu. Ele li. Ele ai ase kakafi whakoanga e alu koko pa ngai o le ele launga kasi. O mga keu. Le ua ai aku laua wa kupu mai. Vai aku au akele ange ale la au. Ai va ai aku laua a maka o ngafua. Au loka kipi laru. Melanga ka on makwa i whavalvalere ma fau. Ieleli. O angi meo laua wa koko wa alu le kai au. Alu le wa uli. Alu le afiafi e keu. Malonga kupu angi wa kelea sila au. Va ai aku laua ma oso mai ale fua la fua. Ai loka kipi laru. O kelei loape e se fai whakoanga whapenga. E paulanga kalaka kia rufai holi. Ma kwa e whavalele ma whauwari. Ia leri. Praise God. Te lofo e uia o le nale na unau ta inga o tato mātua whaleanga. Te leo taimi e tā penga aila na auna mole upu. Tatu te lo i loa fo i mea lo tutupu. Ile a inga taunu te lo taimi lo ta talo mo lana e kalesia. Lango le mea mua male manona ta inga. Ia tupu. Praise God. Le ngata o se fiafianga ia te ia. Ai o se fiafianga fo ia te i tātou. O lo tātou wa vai atu. Wa tu tupu tātou e kalesia. Tupu fa pefea. Tupu fa leanganga. Ia le li. E leo tu mauli lotu. E lo ai wa e tupu fa leanganga. Ele o le tele o tofi, o tatou tofi tonu ngā luenga, e lo ai wa e tupu whaleanganga. Ele o le lei o la vivi, e lo ai wa o tupu whaleanganga. Ele o la o kuak fo ilunga ngei ma o lau ngaku, e lo ai wa o tupu whaleanganga. Vi ia le ri. Alanga o le tupu whaleanganga o tatou, e whalangolango i le upo le tua. O le lua lava mafutanga male atua e te tupu whaaleanganga ai. Ia le li. Peo whai mai whai salama o tāwita e nau i ai i le ao a toa maripo. Taimi uma e tupu ai lo wala whaaleanganga e le mawhai o na tupu pe hao le taimi e te
whaalongo ai ni kala o I ma o le lalolangi, talo le vavau, o news, o le Facebook, o aisi meo ke le oiloa. Ele kupu e kaku wala whaleanga. Ai kasia me kupu e kaku wala whaleanga. Ali ie mali ai ngao le atua, e kali sia peri, e pule pole atua. E tupu ai. Ai va ai ele fasala monga ka vikel ngai fe mai ai nau I ai le au atua ma le po fe mai na o le fai ma fau I ai I lana tula fongo e lua mere lenga ka umainga o le nau ma le ma fau a nga maka se fai nga o mea I e lua ele be se ma fau a le kama o kingi ngau ma fau Yeleri, ao nga makase fai nga wo o mea I e lua. E ngau iai, e mafau iai. Ao le keimbe moe, na pauanga keimbe e fuka umba le mafau, e mafau wai lesi. Pole ala le mamau. Yeleri. Pole ala le mamau, pele va ai le fio kausanga ma le kele o masinga. Ai o mea I e lua ngau mafau Yeleri akatoni ngau mafau a leo fai mai fai salamo o tavita yo tou nau I le au atua ma le fo mafau fo I lana tula fono Yeleri na langa o mea ia tatou o iai e tupu ai o tatou ola auna e tupu ai o tatou ola faaleanganga I le atua Yeleri a o ina tatou lo loto lo tatou o le upo le atua fa popo me lua ia nga mentally taiao o le tatalo male ana pongi vai la ye mare o nga kako pese le pese vela ele la nga sa ona tupu ai le Yeleri o le memulmuti ele ngaka e o le mana onga fai fatoanga ia le ele ia kupu ia manga o ia fua mai ia le tu e pe o le tulima inga lea le tangata fai fatoanga e mana ia le taimi o le ola ai o le taimi ai va ai e fai fatoanga le tupu ane o le la au ave lo le mafau o fai fatoanga I le taimi o le seleselenga e fia va ai le taimi e manui ai ia le tua tatou fo ia fai whanau ia tiau ia malau whanau taimi e whanau ma taimi e poa ina mai ai le tua ni mea alofa tau e o tatou ainga tatou te vava ai lo latou lumanai mafuanga le tatou te tatalo ai le tua whamanui i o matou whanau aisea na langa o le tupu ane tatou te whiwa ai o latou lumanai ia manuia ia ola ia whaanga haina I ngā ruenga le atua le whai wa umatu I o tatou matua sa ta talo mo I tatou ia le tua sa le ngalo I tatou I o latou ta talo lewa o whapene ai nau o to whapena ai aisea na langa o latou ta talo o le tatou fo iwa amata o na tupu ane o tatou whanau o le tatou ta talo ia manuia I latou ia leri o le mana ongo le fai fatoanga ia fua lana fatoanga praise God Yane sulma lima mau o tatou malama ai fa mamalama Yesu le vine maona la e le mafai ao na fua mai le la o le vine pe ale o le la pe ale pipi le vine praise God mafuanga e tatou te ola ma tatou fua mai ai na langa o le ai le tangata tatou te tu mau ai ia le tua au ina tatou tu mau I le tua mana na whaola tanga au ina tatou tu mau I le tua mana na upu tu mau I le te talo mala na pongi tatou te vaia le fua mai o tatou wola whaaleanganga ia leri praise God o le mana ongo le whaifatoanga o le whaifatoanga ia o tatou o le whaifatoanga le atua praise God o oe mau o le fatoanga le atua o le fatu o le upulea
O le naunau ta inga le atua, ia veo tātou loto. O se ele le leie pa u ia ili mangoto i le upu. Ia tupu, ma ia ola mai, ia fua fai mai le mauta tu whautua mai, tai se lau, tai ono ngā furu, tai tolu se furu. E ste me tātou te wa ai ai manuia o le atua tātou te le i saluina. Praise God. Manuia tātou te le i mawhawhawina e wha manuia i le atua i o tātou ainga. Ia le li, o ele e wha, o lo whatu se ina i o tātou roto. O le tātou tali e tu sātu malana upu. O e tali ea e te whinau i le atua mai loto ma a i le atua mai le tali e ina rona upu. Ai o le ele mana o i le atua. O le ele lei. Pe iano whai atu le ngai o le atua. Awani a vea tātou os ele le awala na ona u i le fatu. Ai lo i eise avanoa e ngoto ai le loto. Ia le li. Ai a vea tātou o le ele lei le ngata e u i le fatu, tupu, fai mai le potu spaia, ua fua mai. E iai le tala e whapea o tangata uma e maua manuia. Ai leo tangata uma e maua wha manuianga. Ia le li. Tatu te manguia uma. Ka avale, tupe, po le alava a wale tatu te mawai, tatu te manatu, o manuia na o le atua. Ai le o tatu uma e maua wha manuianga. Praise God. O tangata uma e manuia. Ai le o tangata uma e maua wha manuianga. Everyone receives blessing. And yet, not everyone is blessed. Praise God. Lo tātou nau i mea o le o langa nei. O nai te maua manuia. Ai a tātou nau i le atua malana upulea. O whamanuianga i e tātou te maua i. E le ngata i tātou wa ai e le lalolangi nei. Ai o lava i le ola e whawawau. Praise God. O manuia na o le atua mo i tātou. Pai mai tātou mata upu ne tula fiafi. O le mana onga le whaifatoanga. O le mana onga le atua ia te i tātou. O le mana onga o Yesu ia te i tātou. Tātou o lana e kālesia. Mua, ia vea i tātou, ia vea o tātou loto, o se ele lei. A oina pa u ia i le whatu lea. O na whai maila i ele e tupu. E le ngata e tupu, ai ola. Na langa e le whatu na tupu, ai le ola. Praise God. Ai a oina tātou whaatanga ina le upo le atua. E le ngata e tupu, ai whai mai e ola atali, mai e le teime e fuai. Pi ia o e le atua ne tula fiafi. Whaftai le atua i le upu. Tai tonu le atua o le alofina ngalo ia te ima taulau e kālesia. Le pale ali i o ngaluenga. Mato iai vai teimi whainga tā le atua o tam whaile li o nei laulangi a vesea manga oi e sili telo teimi. E le eiso mato malosi. Au mato wala aule li i e feso soani mai. I o mato mawhau mo mato loto. Ina ia moni a te i matou mea ia e mato te whaalongolongo ia so uma. Aua nei whaatau waa. Aua nei o mato whaatala leai. Ai o mato whaangaina. Mato ana i aile tua. A vea ai o mato loto. O se ele lei. Ia o mato tali atu ia te oele li ia le lei i oe te miuma. Ina ia tupu pea i matou. Ma ola le atua e ia ile teime e fuai. Ao ngā mo lau ngā luenga tama. Whamanuia oi lau e kālesi. Lei mai oi le atua ne tula fiawhino Yesu. Amene, ma amene. Sina atu tātou mawhtanga ina ongi ne tula fiawhi. Hallelujah. Well, I want to touch the worship team. And I yell
Le upuma le whamanatu mai e tātou le nei afi. Tautonua masani uma tātou I le nei whata oto Yesu, whata oto mua le Yesu na whamatala. Na whesilingia I lau soopo le ale winga, le lawa tātou malam lama I tonu lawa I winga ele ia sa tātou whaalonglongo iai. Ai mana ia fwele toi au mai na neipo e toi whamanatu mai ai, e moni mwhamaoni. O le lulu saito leo o le atua lava ia. O le whalawe lawe la I le whatoanga, pe ia na whamatala atu le sunga le au. I tonu lava le kālesia, o ele ia o loto ese o lo mau e to tonu le kālesia. E ila le fsile e whapea le alme wa aluel ngei whai whatoanga songa lulu solo ai le alu saoa I le ele lei. Ai mana ia le whalonglongo neipo, toi whamanatu mai vailosa. E iai le tātou ngā luenga I whai I o tātou loto. Langa le aise isi o tātou e o mailo le whaolatanga, le lei lola I o tātou loto I luma o le atua. Ao tātou iai le lalo langi o lo tumu le anga sala ma le tuina nau, o mea ia sa wha ele ai tātou loto. Ai mana ia le whamanatu mai, e iai le mana onga a le whai whatoanga. Ia le lei le ele, o le fsili, whawhenga maua le ele le lei. Whai tau le upo le tua. Le an tātou whaalongo iai. E tau ona suatia ia o tātou whanua vaoa. Nai maua le Hosea sfulu. Mana ia whamei Hosea sfulu. Ia o tau lulu saito mo o tau maleami o tonu. Ia o tau sele mai maleami o lelei. Ia o tau suatia lo o tau whanua vaoa. Awa ua o I ona po e sa ili atua ia Iova se ia fio mai o ia ma whaato tō ifo le ami o tonu I lunga ia te o tō. Tusa ole wingo na me whai upu lea e iai le ngā luenga tātou te whaia I o tātou loto. We need to cultivate a heart that is good soil before God. No one comes to the faith and automatically has a good heart. Before we come to the faith, we all come with issues with our heart. And Proverbs says that the heart is the most important part because this is where the issues of life spring forth. That's why when we come to God, even though the word of God is preached, at the end of the day, we all have different kinds of hearts. But as we heard the word of God tonight, this is the need of the sower. He wants the seed to fall on good soil. But I love the word tonight. No one is automatically good soil. We need to do work on our hearts. What does that mean? We need to open up our hearts to God. E il tātou ngā luenga I whai ia te tālau tātou loto ma whaatanga le ngā lue mai o le nganga o le tua. Langa po le ale tātou whaalongolongo umai le upo e tasi lea o le upo moni lava e ese ma tātou loto e talia ina le upo neipo. But o le mana onga, o le whaiwhatoanga, o le mana onga, o le atua, o le mana onga Yesu, ia tātou talia lana upu ma le whatuatua. Ia matuala ngona I tātou loto. So se taimi tātou te o mai ai o ava noa, pēna whai atu I taimi wa sola, o ava noa, lea meo songa whai ai tātou sauninga, lea meo whaawau pēr tātou sauninga e lua lea sa, langai whaataua ia te au le ava noa, e te whaalongo I le upo le atua, langai le aise isi mea na whai o na whaatupuina lo whaatuatua, na o le whaalongolongo I le upo le atua. Pe ko akele la pe ko titi tātou e le sui ai tātou format lea e whai pele ngā luenga le kālesia launga a oao le upo le tua aisia lango le mana onga leo le whai whatoanga se I sa pena wha lei tātou tangata me lana nei po a usu ai tātou pese lea vava ai ya oi you look at yourself. I'm not judging you because at the end of the day you have to stand before the judge yourself. But tonight, let's take God's word for where it's at, and let's simply say, God, cultivate my heart. Open up this heart. Some of us have had hardened hearts because of things that have happened in the past. But you know what? It's not going to automatically change if we don't make a decision to say, Jesus, I want to open up my heart to you. God wants to move, but at the end of the day, He's not going to force you. You have to cultivate your heart and say, heart, you're going to humble yourself, and we're going to open up to the work of the Spirit. Say amen? Say amen, church? And that's what we want to do tonight. We want to open up our hearts.
O leva ma fia nga lue mai le tua le fala me lave. La lava fai lava me fia na oi tato. Au nei po tato whaatanga ia tato loto. Whaatanga le nama pa ia fio mai. Ina ia sua ina tato loto le fa mai le tusi o sea le ele maoa. Ia sua nanga ele mawhai ele whatu ona tupu i se ele ua malo. Ai manao mia to e sua to sina ina tato loto ma tato ele ina ia malulu ia tali ele upo le atua ma whai ona tupu ai fua mai ni fua mo le vi inga le atua. Say amen, church? Say amen, church? That's why we're going to do this every night. So let's stand. Tato tulai au pese lea. Tato abatu tato whaftai le atua before le atua. You cry to God where you're standing. Pray to God, Lord, cultivate my heart. Open up my heart. I pray that you will plow the grounds of my heart and prepare it, God, so that you can pour into my heart this evening. Can we pray that tonight? Can we pray that tonight? Say amen. Tato tulai mai matulo vi inga le tua. Au pesele matu whaftai le tua. Mana tu natu ifo oi yante oi le nepo. Hallelujah. Yeah.
whataila upo na mātou whaalongo longo e nei pō le atua. So e whamanatu mai e mātou le atua le mana o ngā le whai whātou angata mana. Ina ia tā pena o mātou loto le atua. So se taimi mātou te whaalongo longo i la upo le atua ia mātou malama e leo se upo se tangata o lau lava fionga pa ia e alu atu e le foi fua e whaia lava le mea e te whina ngalo ia i le atua. Talo tama ia ta pena mātou loto i so se taimi le mātou whaalongo le atua ia mātou whaalongo le le itama le ngata i lea ia mātou ana mausi sta i e peona o ina mailo a fionga pa ia ina ia tupu tele ai le mātou whātua tua fua tele maini fua mo oe malauvi inga le atua. Ai amata o nei mea le atua i le mātou ta penanga o mātou loto le atua. Aftai lo whamanatu mai le atua. Ia whataua le atua so se taimi mātou te whaalongo longo i lo upu le atua. O se hawa noa e whausia i lo mātou whaatua tua. Ina ia maua lunga lo vi inga i mea uma mātou te whaia le atua. Anga le lei oe ta mama whamanuia mai le atua i mātou uma. Anga le lei foi oe le atua i le sunga le awa o le atua. Le ana whai masui mo i tātou i le fola ino lo upu le nei pō le atua. Awane i mawai lau whaunga le atua. Whaunga ina pēr o ia, alona a inga tama. Ia awa lava oe malau whina ngalo le atua. Le ngata i tono ne e ka le sia. Ao whea lava le meo e walau i nei mātou le tatalo lava le atama. Ia mātou au ngā uma lava mo oe malau whina ngalo le atua. Whamanuia mai le atua le mātou nulotu nei po anga le leile mātou mawhtanga tama. Whamanuia mai oe le mātou sahaunia ta apel nei po ia anga le lei oe le atua. A mataina fo nei vai aso le ana pongi tama pe ona mātou whaalong longo ia whata aua le atua o se awa noa mātou te sa ili ai oe malaua fio whalata lata ia te oe tama. Se e whai loa mai lo fina ngalo mo mātou loto le atua. Ai mai se le amata ino nei tau sanga tama o le mātou ata talo ia amata i lawa fio le atua. Tau tai oe Yesu le mātou whainga malanga nei tau sanga. Whaia lau fina ngalo e leo mātou loto tama. Awa e leo le poto, e leo le malosi, e leo le fita. A o lea nganga o le atua mātou te manuia ai le nei aso le atua. Whamanuia mai oe tama, tu mau ia te oe le vi inga. Nei mea uma wa mātou ole malau atu le swafasili silio Yesu Kiriso. Amene, ma amene. Mai saulanga pati mo le atua. Hallelujah. Fatai tato olad mai lalo. Thank you. You may be seated in the presence of Jesus Christ. Ya, bia le atua nei po. Fatai le atua le wai umal manuia tato sau ninga fiafi. Ya, fatai e o se ava noa. Amen. Ele umala wa ule tala il tato e kalesia o ava noa awal tato fa tamala i ava noa tato te o mai ai e fa longo le upo le atua e ma nei le fa manatu mai so se taimi tato te sauni ai le upo le atua se fa longo o le tangata poto o le isi vaenga ta awal tangata poto ia sauni tato loto lango le mana onga lava leo le atua po le ale ma ngai o launga po le ale ma ngai o mta upo sili e fola atu i tual pula alea ai le o iai tātou loto ia e whainga kā ia ai mana o mia le loto maulalo le ele lei e mawhai ona pa ua tua i le fatu le upo le atua ia lo loto aa o le upo le atua ia mausa li ia mai a tupu ai i matele ni fua mo le anganga le atua ia oi mo ngā luenga le atua ia ai whaftai atu i le Sunglea o ia vai losa ia mo le upu le nei po ia nga leile atua ma whamanui atu ia te oe mana ainga ia mai se fo i le tātou ngā lulua nei vai tau i le tātou e kālesia nei vai tau ia nga leile atua ma whamanui atu mo le atu fo i le nganga whaaftai le tātou audience i lungon online whaaftai lava le awai le sauninga nei po ia tal tonu wa whamanui eina o tau i le upu nei po ia whai lea ma oso i le tātou whainga malanga nei fo i vai aso God bless you. Thanks for tuning in. We'll see you again next time in the name of Jesus. Amen and amen.